Ubunobumba be-alphabet ngenkangeleko buhlukile, like in shape, abafani, in size, abalingani, and in sound, abavakali ngokufanayo. Umzekelo, u-k ka-ikati okanye ikeyiki sounds lighter than u-g kagoba okanye galela osounder heavier. Kube weske ngokuqala g edityaniswe nezinye izandi like gcina, gquma, gxininisa okanye ngcangcazela, ngqusha okanye ngxola. Kukho la g u-common phaya kwezazandi njengaphayana, kuya phakathi is common there, enika the impression yongathi ezazandi zinzima ngenxa yokokuba heavy, kanti akunjalo. It's just that xa usithi g uyagxininisa bugadlela.